الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. Alhamdulillah, tou louanz, tou grander, tou remersiman, tou eloz, li pou Allah subhanahu wa ta'ala. E kouma dan sa de ayat ki nou finn resite, Soura Mulk, Soura 67, تبارك الذي بيده الملك. Tou benediksion, li pou selwi dan so lame ena mulk, ena tou pouvwar, tou souverennte, tou seki nou apel rwayote, tou seki nou kapav panse an term de seki insan krwar li ena kapasite. E le tem azordi, se konsernan mor, lamor. Se enn tem ki souvan, tre souvan nou tande. Ena dimoun, nou sove kan nou tann sa, fer dimoun gagn per. Me li pa dan sa sans la. وهو على كل شيء قدير. Allah li selwi ki ena pouvwar, kapasite lor tou kiksoz. Si mwa ou nou pou mor, e nou sertennman nou pou mor, pena dout lor la. Li pou arive enn zour pa enn zour, se selman par lord e permision Allah subhanahu wa ta'ala. Deziem ayat, الذي خلق الموت والحياة. Allah subhanahu wa ta'ala, li finn kree. E la pe mansionn mor, apre mansionn lavi. Li kree lamor e lavi. E souvan nou kapav pa pret, e nou ena posibleman rezon pa pret atansion, kifer mansionn lamor, answit mansionn lavi. Dan sa ayat la an partikilie. Kapav pena okenn rezon partikilie ki mo kapav trouve. Me enn soz ki nou tou dakor e nou konpran, Allah pe dir li finn kree lamor, ليبلوكم, pou teste zot, pou teste nou, pou met nou a leprev. أيكم أحسن عملا. Kisannla parmi nou, pou trouve kisannla, Allah li kone, me li pe met nou a leprev, li pe teste nou, kisannla meyer dan fer aksion, fer bon aksion, azir. وهو العزيز الغفور, e souvan, se sa labote e sazes e pwisans e tou seki nou trouve dan Koran. Mem kan ena bann ayat, bann verse lor lalwa, zirispridans Allah subhanahu wa ta'ala, kouma isi lor sans lavi e sans lamor, Allah pe fer nou rapel, pa bliye, kone ki Allah, li selwi ki ena tou pwisan, tou pwisan, tou pwisans pou li, e selwi ki pardone, dan sans absoli. Azordi, kifer nou pe koz lor lamor? Parski li enn size ki toultan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe demann dwa, ki fer nou rapel souvan nou lamor. Me azordi, nou pe trouv osi dan laktialite, pa pou koz lor Covid, me ena boukou ka. Pa selman Covid, me osi aksidan e tan de soz, bann maladi, et cetera. E pou nou, biensir, se kelke soz ki interpel nou, me la, dan sa sans la, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, li finn kree lamor e lavi pou teste nou, pou gete kisannla parmi nou meyer dan bon aksion. Pa pe dir kisannla fer plis bon aksion, ouswa pa pe ziz aksion ki meyer la. Me ki insan ki parmi nou pou pas sa tes pou vinn meyer. Meyer la, li lor insan, li lor sa dimoun, lor mwa, ou. E aksion la, pou nou fer li, nou bizin kiksoz. Nou bizin lavi. Kan nou fini kit sa lemond la, nou pou nepli kapav fer bon aksion. Sof bann sadqa jariya, kouma nou kone. Me sa osi, se sa ki nou, par lord Allah, nou finn plante, inshallah, nou seme, nou pou rekolte. Bi idhnillah. Me lamor, kifer li osi inportan? parski li donn tou sa sans konsernan lavi. Lavi, enn fason parle, li definir par lamor. Enn fason gete, se avek lamor ki lavi, lavi ki nou pe dir lavi, sa dunya la, li gagn tou so sans. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn zour, li reponn a Aisha radiyallahu anha, parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, dan sans ki, selwi ki kontan zwenn Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala kontan zwenn li. Aisha radiyallahu anha, se pa mwa, se pa nou. Sa lintelizans, sa sazes, sa dezir pou rod laverite, pou konpran. Li dir, me nou deteste lamor, insan deteste lamor. Me kouma kapav ki selwi ki kontan zwenn Allah, Allah kontan zwenn li? Sa se vre, me answit, li ena natir imenn, nou atase enn tipe plis mwins sa dunya la. Lerla Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, me non, se pa sa, se dan sans kan nou dernie ler arive. Sa vwal la, li leve, e nou trouv nou plas. Nou kontan, inshallah, nou parmi bann zwenn Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anvi zwenn. Me isi la, seki arive, e li pa enn mesaz, kouma dir, nou dir fatalis oubien negatif, ouswa lor lamor, non. Isi la, se nou rod lavi, nou sers lavi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة. Allah donn nou meyer ki ena dan, وفي الآخرة حسنة. Meyer dan axirat. E la osi, koumsi nou le konple, me ant isi meyer, laba meyer, pa fer nou pas mem enn segonn. وقنا عذاب النار. Sov nou, epargn nou depi sa pinision de nar. E kan nou pe dir pinision, nou koumans par sa soura Mulk la, nou terminn lapremier parti, nou kone li enn rekomandasion, resit soura Mulk tou le swar. E dapre boukou de sours otantik, se ki, inshallah, par lord d'Allah, sa protez nou depi azab, pinision de qabr, dan qabr, dan tom. E nou pe atann Allah protez nou de sa pinision la, pinision de, ou sa leprev, sa sakratul mawt, pinision dan dunya, ou bann leprev dan dunya, me osi dan axirat. E la, nou pe trouv, nou konpran sans ki bizin donn lavi, si nou konpran ki lamor reprezante. E laplas mansione, lamor, se enn kado pou enn krwayan. Lamor, se enn, mem sakratul mawt, sa, li enn pirifikasion. Mem bann leprev ki nou pe pase dan sa vi. Me lavi, se sa lespwar ki nou ena, ki nou viv, pou ki lamor inn marke, Allah kone kan pou arive, me sak instan, sak moman, nou sey revinn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Tawba. Tawba, se pa zis, bon, nou tou fer pese, si nou pa ti fer pese, ti pou tir nou, ti pou ranplas nou par enn lot kreasion. E li, li ti pou fer pese, ti pou fer tawba. E Allah ti pou pardonn li. Tawba, se, biensir, repantir. Biensir, demann pardon, sagrin, arete, revinn ver Allah, se sirtou sa. E donk, enn bann kiksoz ki nou pe trouve, se ki, a lapros de lamor, parski nou tou pe apros lamor, revinn ver Allah subhanahu wa ta'ala. E lavi ki reste, enn segonn, enn zour, enn mwa, nou pa kone, ahsanu amala. Lavi la vinn enn eprev dan fer bon aksion. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Allah subhanahu wa ta'ala fer nou e demann nou ki nou konpran lamor enn realite. Bien ki, evidaman, nou, mo kontan mo fami, mo kontan enn tipe sa lemond la. Nou pa anvi ale. Ena fwa nou pa le ale ditou. E nou tou ena pou ale. Me labonn nouvel, lamor, se pa lafin. Lamor, se pa lafin. Anfet, pou bann ki, الذين آمنوا وعملوا الصالحات, bann ki ena iman e fer bon aksion, lavre lavi la, li laba. Kan nou krwar nou pe asize, nou pe koze isi, kan nou dan rev la, se enn ilizion, anfet, se sa. Vre lavi eternel e tou laba, so dimansion li inkonparab avek sa ki isi. Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran pe dir nou, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Wi, tou koumans avek sa iman. Ena dimoun, ou kone, lepok Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, gran defi, gran challenge, ki ti pe arive? Se pa ki zot rezet Allah subhanahu wa ta'ala. Le mo arab an Allah, zot ador Allah, zot donn li asosie, sa se enn. E deziem, bann Quraysh, bann mushrikoun, sa zafer ki apel akhirat, lavi apre lamor. Sa ti koz enn blokaz. Sa, zot pa ti kapav konpran li, zot pa aksepte. Bann Israel, nou kone, krwar dan akhirat. Me bann mushrik, bann Quraysh, me nou iman, se ki, biensir, Allah subhanahu wa ta'ala, so bann anvoye, me san ki lamor li hak, me answit apre lamor, ki ena. E la, lakestion de qabr, me Allah subhanahu wa ta'ala dir, be mwa ou ki ena iman, ena sa konsians. Pran kont, an kreol, souvan, biensir, pe trouv dan tradiksion, per. Wi, ena khas, ena khushu. Toultan nou dir, se bann mo pou per, me sa osi, li enn parti sa. An kreol, nou fer atansion, pran kont. E per, parski telman kontan Allah subhanahu wa ta'ala, anvi fer nanye ki depler li. Anvi fer tou, telman kontan kikenn ki bizin fer pou fer li kontan, pler li. Sa konsians Allah subhanahu. Kouma bizin ena sa? Kouma vreman bizin? E answit Allah subhanahu wa ta'ala, je vais prendre, mo abitye repran sa ayat la. Pa mor. Li pa enn interdiksion, me kouma dir, li dir, pa gagn drwa mor. La tamutunna. Zot pa gagn drwa mor. Defann mor. Kan nou pe tann Covid, ou nou tann koz Covid, me la, lezot koz, san koz osi, si ler inn arive, nou pou ale, pou ale. Me pa mor. Illa, sof muslimun, sof dan sa leta muslimun. E souvan, souvan, mo pe aprann, mo pe etidie, wi, kan nou al tradwir an franse, move problem gagne ek bann mo. Sa mo soumet la, li ena enn lot konotasion, li ena enn lot signifikasion an franse. Alor, nou kapav gagn mo surrender, ki meyer ki submit. Antum muslimun, savedir, muslimun se kwa? Se pa apre lamor, nou bizin viv. Nou bizin viv pou ki kan moman lamor vini, nou dan sa leta divan Allah subhanahu wa ta'ala, muslimun, muslim, se dan sa sans de salam la, avek anpe, avek nou leker, avek tou sa ki nou ete, nou reprezante, nou met li divan Allah. Nou remet nou a Allah subhanahu wa ta'ala, volontèrman, ikonpri avek nou bann mank, nou pese, nou febles, ki noumem nou kone, nou pa bizin rann kont personn. Revinn a Allah subhanahu wa ta'ala. E antum muslimun, se sa. Se sa azordi, ikonpri, e mo pe termine, dan preparasion de nou lamor. Ena dimoun, nou bann gran dimoun, zot kone, fini dir aste kabar. Ena fini dir intel pou desann dan kabar, intel pou fer ghusl mayet, intel, biensir, dir bien det, enn kikenn fer maf. Me sa preparasion pou lamor la, azordi, ki fer, anfet, mo pe travay lor, mo pe pans lor la, li pe pran enn lot sans osi, parski, zot kone, bann ki integral avek Covid, atraver Covid, pe fer ghusl mayet lor sa sak plastik dan ki met zot. Setadir, anfet, par tayammum. Mo panse sertin gagn sa. Ena pa'nn fer. E nou kone kouma mayet deroule. E nou kone sirtou bann dernie moman. E souvan, nou trouv bann ka, zordi mo dibout la, dan de, trwa zour, trouve inn ale enn ti, pa kone ki'nn arive. Anfin, nou kone ki'nn arive. Sa ki Allah marke, inn arive. Me prepar nou, pa zis prepar, par exanp, kouma fer ghusl mayet, kisannla pou desann dan kabar, kouma pou partaz dapre lord Allah subhanahu wa ta'ala, nou dir bien. E kan nou fini, te kapav dir bien, epi pou nou, si ena pou fer sadaqa a bann etranze ou bann ki dan orfelin, fer li mem. E donk, preparasion lamor la, li toultan. Anfet, nou lavi, se enn preparasion pou lamor. Allahumma arham mawtana. Allah ena pitie, Allah pardonn bann ki parmi nou finn ale, ke se swa par maladi, san dout nou swete, bann ki'nn soufer bann maladi, ikonpri Covid, se enn pirifikasion. Allahumma shfi mardana. Pa demann lamor. Nou demann lamor si li meyer, me nou fer tou e demann Allah avan lavi, e donn nou gerizon, donn bann ki malad gerizon. Allah protez nou de sa maladi. Nou atas nou sa mo, kouma nou dir, nou atas li defwa. Fer tou prekosion kouma nou pe fer isi. Me enn frer dir, nou pa touf sa mo la, touy li sa kot la. Nou pran tou prekosion, tawakkal ala Allah, avan, pandan, apre. Ki Allah protez nou, Allah protez nou bann pros, nou bann fami. E sirtou, mo krwar, alhamdulillah, laprev isi, Allahumma a'izz al-Islam wal muslimin. Allah donn izzat, pouvwar, kapasite, reisit, loner Lislam, me sirtou dan sans nou, bann mousilman, ki nou viv avek izzat ek iman e nou kit sa lemond la avek iman. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.